kencang seperti lautan, tidak mungkin lautan itu berombak sebelah. Ngelendeng dulu. Mutar sekali. Mutar sekali. Ye, jari begitu je. Lamun kadu rombong itu harus temuter mulus dua kali, lagu makin sekali bertanggung. Manjing wonten ing paseban krama puniki daweg. Karepan, karepan. Mantuk marang Allah Sang Guru Pengulati. Mungkin cakap makhluk ada itu. Demikian makhluk. Demi takdir Allah dia dewek mencari terlalu. Pesantren kami pun berhasil. Runtun parsaban terhadap pasak kang sini. Selawat lan salam aturkan maring junjungan alam Nabi Muhammad Ageng, sane sampun ambawa umat maring alam gelap gulita, tumuju ing alam terang benderang, minal zulumati ilan nur. Inggih, sesampun dewek kita ngatur salam terutama kang puniki, wong muslimin muslimat, kaping kali ping lali, matur salam pangembrani, kebaos salam adab, matur nuwun agung sinampura, dewek titiang, luwih kang riyin dewek titiang, ring kiwa tengen puniki ing ucapan dewek titiang. Sumadya mamukan kami betul. Ring ragan dane mangkuk penyambut kami dewek titiang sami utami maring seluruh kang dados pengasuhan kami, ragan dane kepala desa, ragan dane kepala desa. Kang dados pengamong krama manunggal, ragan dane kades, pengasuh ugama, yai penghulu hatib bilal merbot, santri sami, haji perhaji, tuan guru lan ustaz sedaya. Menawi wonten dapur raden minap, weling keruang tuang sesami, wayah ane bumi laki, ratu rai, ane kelanjar aparat pemerintah sipil, luluk abri, genah kedewek titiang sareng sami, matur panugraha, semoga mugi panugraha dewek titiang sareng sami, ketampi, nuwun pangambudi. Alhamdulillah wa syukurillah, puji syukur mantuk maring Allah kang murni dumadi. Lajengipun selawat lan salam katuraken maring junjungan alam Nabi Agung Luhur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sane sampun ambawa umat maring alam gelap gulita tumuju wonten alam terang benderang, minaz zulumati ilan nur, inna bima indallah rizqa. Kalangkung luhur kang arja, luwih luhur kang tata krama. Kalintang jero kang samudra, luwih jero kang susastra, kalintang asri kang utamanan, luwih asri kang budi bahasa. Yen dewek titiang puniki sareng sami anggalih racana lan pangandika yen raga dane kang kodal sane wau, awit wonten pamungkas sadidi nur ane tuah sakecap racana kang ane lengkir. Awit kang pangandika langsung salam seugami sampun sinauri lan sampun kawangsul, kirmawi. Ten lali manut kodal pangandika palungguh kabaos nambro krama, kebaos salam adab mantuk maring saagunge dane-dane sami kang wonten astutu. Minakadi dane ingkang jagi pangamong krama utawi dane kepala desa wonten ring reban magari panegara. Lajeng malih antuk dane ingkang dadi angemban krama, dane pamerintah utawi paduka wonten ring padukuhan sareng sami puniki. Tur malih sadurunge kabaos pangarsa ugama, Kiai Pengulu Hatib Imam Bilal Merbot santri sami haji perhaji tuan guru lan ustaz sedaya. Boten kalebihan manut panembrama palungguh mantuk maring saagunge para datu rahadian, menak buling perwang-perwang sami, wayah anom dina laki ratu rai anom belajar aparat pemerintah sipil maka jua abri, ring pamuputipun mantuk maring dane kang aldikadi. Lajengipun malih pangiring palungguh wonten lenggah ring arsa kiwa, wonten malih lenggah ring arsa tengen, tumekeng maka ring pungkur sampun palungguh nyuwun panugraha mantuk maring saagunge dane sami. Alhamdulillah wa syukurillah. Dewek titiang puniki masareng dane lain sami nampi panembrama palungguh. Miwah pangiring palungguh. Kiwa tengen rauh ring pungkur sedayanipun sampun kalugra ngantos pangandika walu taun. Inggih, yen sampun kalugra sekadi salam adab dewek titiang sareng sami, anging mangkin dewek titiang jagi matur ring siduangan lansia-lansia sareng salah dewek titiang puniki. Ngantos pangandika. Inggih manut minakadi trah sumerah dukungan. Kang laksana gunang budaya adat Sasak Sorong Tengah puniki mapan palungguh masareng dane sami wonten ring jauh. Dewek titiang puniki masareng dane sami wonten ring jero. Puniki wonten kabaos juara utawi laki-laki. Sane mangkin dewek titiang puniki dawegan mangda palungguh puniki sisa ngodalin butuh mecapat tebang. Mangkin daweg titiang puniki dados siji angge nggih. Minangkadi asmaran dane awit puniki, puniki mangkin daweg titiang puniki dados siji angge. Puniki dusut-dusut dane panglingsir, termalu jamaah sane wonten ring padukuhan lan panegara puniki. Muga-muga puji daweg. Inggih, dane pembayun penampi, saget hinandike, inam dewek titiang jagi ngaturang. Ketemangan angin sedurung, angin sedurung dewek titiang ngaturang tenang, matur agung sinampura, semapan dewek titiang durung kathah ring tembang. Inggih, sane mangkin dewek titiang ngaturang tembang, asmaran dane. Daweg. Priti Kliwon Asrama. Jari ampura, dewek titiang puniki dados peteges utawi dados titiang. Jari makna saq terkandung dalam kalimah Priti Kliwon Asrami, sebab terjadinya yang namanya pernikahan ini tidak bisa diukur dari jauh dan dekat. Walaupun umpamanya perempuan mempelai wanita, banyak cowok-cowok yang mau di dusun atau di luar ini, tetapi jodohnya jauh di Sumbawa, jangan kita bingung, jangan kita heran. Karena apa? Jodoh, rezeki, dan ajal itu memang mutlak ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau memang itu sudah kehendak, itu memang sudah takdir. Yang namanya hamba atau makhluk itu tidak bisa mengelak dari kehendak takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga makhluk itu hidup dalam kalimah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Orang kawin, orang menikah bukan karena kegagahan seorang laki-laki, bukan juga karena kecantikan seorang wanita, bukan juga karena kekayaan seorang laki-laki, bukan juga karena kecantikan, kekayaan seorang perempuan. Kalau memang sudah itu yang terjadi, walaupun jelek, walaupun gagah, kaya atau miskin, pasti bertemu kalau memang sudah itu kodrat kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama itu yang bahasa Indonesia tak habis itu, karena tamu-tamu kita dari Sumbawa itu. Jadi, among ati pawitanya. Apa makna daripada kalimat among ati pawitanya? Sebaik-baik orang menikah, sebaik-baik orang berumah tangga, fondasi yang paling mantap adalah dasarnya adalah cinta. Jadi mudah-mudahan pengantin yang kita laksanakan adat istiadat ini, kawinnya itu didasari oleh perasaan suka sama suka, cinta sama cinta. Jadi kalau sudah itu menjadi fondasi dasarnya, insya Allah dan pasti dia akan mendapati yang disebut dalam Al-Quran rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, yaitu baiti jannati, rumahku bagaikan surga. Lepet pisan kene pisah. Kenapa dibilang lepet pisan, kene pisan sampai kedua mempelai laki-laki dan perempuan ini berjodoh? Diibaratkan kalau kita bertepuk tangan, tidak mungkin kita bertepuk tangan pakai tangan sebelah. Kalau kita ibaratkan seperti lautan, tidak mungkin lautan itu berombak sebelah. Yen gampang, luwih gampang. Jadi kalau kita gampangkan yang namanya kawin itu gampang sekali. Lebih-lebih kalau kita di pedesaan atau di pedusunan, kita punya uang 10 juta, dapat kita kawin. Tapi kalau kita gampangkan yang namanya perkawinan itu.